ngepul guys, ngepul. Uncle, yeah, 50. Dan batuk semua guys. Halo sobat akuntan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya pun, balik lagi sobat akuntan sama Akun ya kan. Sobat akuntan, kali ini Akun mau beli beras, mau beli sabun, mau beli semuanya, sama mau beli ikan atau ayam. Karena Akun mau masak dan mau makan pakai nasi putih. Akun sering banget makan nasi goreng. Jadi Akun mau nyobain nasi putih aja sekarang gitu. Karena jujur tempat Akun tuh di kamarnya nggak ada dapur, jadi kita nggak bisa masak. Jadi kalau misalkan untuk sayur-sayur mah beli di luar, untuk masak-masak lauk-lauk tuh beli di luar, kecuali masak nasi baru bisa di dalam. Oke lah, itu aja teman-teman. Langsung aja kita beli ayam atau ikannya, dan kita beli beberapa kebutuhan pokok dulu. Nah ini dia guys tempatnya, legend banget nih. Mantap. Empat gorengnya double, mantapnya ya. Ini ngepul guys, ngepul. Uncle, yeah, 50. Dan batuk semua guys. Jadi selain ada macam-macam ya di sini ya. Oh, itu kaleji ya. Itu ada kaleji juga nih guys. Nih, ada jenis ikan-ikanan, ada jenis ayam-ayaman. Aku mau beli ayam. Betul banget. Jadi emang kalau misalkan untuk makanan di sini lebih murah guys ya. Ini ada kaleji. Kaleji berapaan ya? Parcel Uncle. Kita di pack aja ya guys ya. Nah ini dia ayam. Kita parcel ayam. Ini jenis ikan kembung nih guys. Kalau ini ikan yang kecil gitu, ikan selat. Kebetulan kalau sini dekat laut, langsung lepas samudra Hindia guys. No, angkelnya. Dapurnya agak unik juga ya. Kita belinya depan jalan kayak gini. Nih ikan kecilnya kayak gini. Ini ikan kayak ikan teri gitu guys. No. Ini kasih ada bumbu-bumbu masalahnya. Sorry. Mantep. Nyangkelnya nih. Jadi ditimbang gini guys ya. Mantap. Oh ada udang juga nih, ada prawn. Kalau ini siput gini guys. Cuman tempatnya emang agak kecil gini guys ya. Jadi tempatnya tuh ya udah cukup dapur aja. Mantap. Tapi beliau baik banget sama aku. Biasanya ramah. Kalau kita lihat lebih dekat guys. Ya kayak gini. Kalau kita lihat lebih dekat. Kaleji kitna Uncle? Kaleji how much? 70 rupiah. 70. 150 gram, 270 rupees. Oh 200 mahal. Oke. Kita ayam aja guys. Uncle jualannya kayak gini aja guys. Tapi laris yang beli.
Oh, itu bumbu masalahnya. Aku beli tadi 50 rupiah itu 10.000. Bayangin lah tuh. Ya kita jangan ngarah sehatnya lah, ngarah murah dan enaknya aja. Ini contohnya di motor bawang. Kasih bawang. Oh, itu punya dia. Kalian punya akun. Nanti kapan-kapan kita cobain langsung di sini guys ya, kita bawa nasi, kita makan langsung di sini. Sekarang kita lagi nggak bawa. Kita lihat macam-macam ikannya. Jadi ada ikan yang belahan gitu dan ada ikan yang satuan. Ini dari harganya 55 sampai 50. Tapi aku malam ini mau makan ayam aja. Oh, kita belum. Merah, this also ayam. 50-50. Oh, oke. Finish. Oh, oke. 50 uncle. Gue nggak tahu yang 50 itu yang dapat yang mana, aku nggak tahu dah. Ya udah, kita 50 aja. Kita lihat. Kita 50 dapat yang mana. Oke. Nih. Cekilnya guys. Mantep. Penggorengannya. Itu aja guys. Bisa uncle 50. 50 itu sekitar 10.000 ya guys ya dapatnya. 10.000 lumayan lah sekali makan. Kita cek deh dapatnya yang kayak gimana. Yang kecil gini guys. Ya sekali makan lah. Thank you uncle. Oke. Nih ayam-ayamnya nih kalau dari etalasenya kayak gini. Thank you uncle. Nah itu aja teman-teman konten kita tadi. Yes. Itu aja teman-teman konten kita tadi beli ininya. Tadi kita beli ayam goreng ya, ayam goreng crispy, bumbu merah dan spesial juga. Kayaknya ini emang bumbu khas Cenai guys. Itu bumbu masalah khas Cenai itu warna merah gitu. Sama kayak hampir sama kayak ayam ayam goreng yang Malaysia itu. Nah itu juga bumbu merah dan pastinya enak banget karena aku sering beberapa kali nyoba ayamnya dan enak banget guys. Gitu aja teman-teman. Oke teman-teman, makasih banyak yang udah ngikutin video ini. Pokoknya sehat terus teman-teman semua. Janganlah selalu, jangan lupa berdoa, jangan lupa makan, jangan lupa minum, jangan lupa semuanya deh. Kayak gitu. Semoga sukses terus. Makasih banyak udah ngikutin video ini. Salam sehat semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa sih orang itu yang belakang tuh yang pakai baju merah, yang pakai baju hitam? Dia turun dari motor doang cuman buat ngeceklekin sepeda akun. Gitu tuh, isengnya orang sini tuh ya. Padahal banyak yang ramah tapi banyak yang iseng. Dia berhentiin motor doang, ceklekin sepeda akun doang. Ngapain coba? Aneh. Aneh. Udah itu aja. Assalamualaikum.